ariko ubwo uri ukuntu Amerika babaye Ubushinwa buhuje Iran na Arabie Saoudite ni munsi ntibera bavamo niba Afrika ariye imbaraga Occident umuntu wese utinya Occident ntabwo areka kwiyenteresa kuri Afrika bagenda hapfa umwe badashyize hamwe kandi gushyira hamwe kwabo nabyo ntubona nk'iyo visit nk'iyo racontre bagiye gukora Washington ntabwo isinzira. Hari n'abatangiye kuvuga ko France iri kugaragaza ibimenyetso nyine byo kugwa kwa Occident. Eriko muri na Japan ariko kumenya yuko iriya bombe babateye yavuye muri Congo. Benshi mu baciye batanga ubuhamya. Nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite, naje kugana ivuriro Everlife riramfasha, ubu nanjye mfite umwana. Mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye. Mwabyiyumviye ni ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 0788 078 Everlife, icyizere cy'ubuzima. Ya ikaze hano muri Samsung na massage. Kora sauna, steam ndetse na massage. Uwari we wese yahisanga. Uradusanga hano Gikondo Sejemo ku muhanda wa Cafe Rwampara hafi n'urusengero rwa PEF. Ku bindi bisobanuro wahamagariza nimero ziri kuri screen yawe. Ikaze kuri mwese. Turabasuje, turabifuriza kugira ibihe byiza abadukurikiye. Kim Jong Un agiye gusura Putin kugira ngo baganire ku bijyanye n'intwaro. Dr. RUSA niyo ngingo tugiye kuganiraho. Dr. Haraho neza? Nsaba. Aba bagabo bagiye kuganira intwaro. Ni ngombwa bose bari menase. Hakomenya abagabo bakunda intambara. Nukwihagararaho, nukwidefanda. Mwese ba disparisa batabaye ibyo. None si mwakwibagirwa kuri dinori igihe cya 53. Abanyamerika baje kwikuraho burundu. Ngo Kim Jong Un wa Korea ya Ruguru arateganya gukora uruzinduko mu Burusiya muri uku kwezi guhura na Perezida Vladimir Putin. Dr. Dufashe kureba mu ngingo z'ingenzi aba bagabo bafite ku meza izubona bazaganiraho nizi. No ntazindi nakubwiye ko ari defensive. Bafite menace imwe, bafite l'ennemi commun. Bafite umwanzi umwe si Occident. Kuko nuba Kim Jong Un afite abanyamerika a quelques mètres kandi bamuhiga. Ubwo uravuga muri Korea y'Epfo. Ntabwo bari kure bamuhiga, amatentative ahoraho. Ntabwo Putin nawe abafite hano hafi, abafite Kiev. Badashyize hamwe n'Ubushinwa nabo bafite hafi, bafite muri Taiwan. Aho bantu se umva bareka gushyira hamwe gute? Bagenda hapfa umwe badashyize hamwe. Kandi gushyira hamwe kwabo nabyo ntubona nk'iyo visit nk'iyo racontre bagiye gukora Washington ntabwo isinzira. Kuko Amerika ni nawe bitangaje mbere. Umva se yego sinzira. Kuko bazi ko bari abantu bashyize hamwe bigoye kubarangiza. Kuko nk'ubu ntacyo Korea ya Ruguru cyangwa Uburusiya bari batangaza kuri iyi nkuru yatangajwe na Amerika. Umva.
sesa nta gitangaje kirimo bagomba kwishyira hamwe nta kundi ariko ubwo uri ukuntu Amerika babaye Ubushinwa buhuje Iran na Arabie Saoudite n'uyu munsi ntibirabavamo n'uyu munsi ntabwo birabavamo ukuntu Arabie Saoudite yagize forte face contre Amerika ikakuna na Iran Chine ikajyayo akabahuza iyo bahura Chine itagiyemo nta kibazo kiba gihari kinini ariko nuko nabahujwe na Chine concurrent économique ni kibazo kuri Amerika noneho rero Koreya ya ruguru yo n'Uburusiya byari bizwi ni traditionnel birazwi nibyo Kissinger yabwiraga abanyamerika ati mwakuze rero yo kudekanashiriya ntambara ati bazakora bloc colossal ati tuzagira umwanzi ukomeye tutazashobora gutsinda ari Kissinger ira santa afite experience muri diplomasi w'umuhanga cyane yego Dr. mu byo rero ngo bateganyije kuganiraho no buryo Koreya ya ruguru ishobora guha intwaro Uburusiya zo kubufasha mu ntambara yo muri Ukraine bari abantu kenshi ibyo bavuze byitondera hari ibyo bavuga bitabari nabyo ntabwo ari muri Ukraine gusa no muri Afrika kubera urabona ko Afrika iri menacée na Occident uyu munsi Afrika idafite Uburusiya ntabwo ibikiriho biriya bihugu ntibabikiriho Uburusiya ntabwo Uburusiya bwa kwifuza ko butaba bwonyine Korea kandi nayo iri prêt kubafasha ahubwo na Iran ahubwo rindira minsi mikeya na Turkiya uzayumvamo Turkiya isanzwe ivuga ifite inama Turkiya Afrika uzayumvamo urumva rero ntabwo muri bene ibingibi ntabwo igihugu gishaka kwiyangaza cyonyine gituma Amerika ntawe ijya idafite OTAN ngo Korea hari abagiye guhura ntabwo bahura kuri Ukraine gusa Ukraine barasanga kandi intambara Ukraine nta nubwo igiteye ubwoba cyane ngo Korea ya ruguru nayo ishobora kuba iri kwinteresa kuri Afrika Korea ya ruguru kwinteresa kuri Afrika si ikindi niba Afrika ari imbaraga Occident umuntu wese utinya Occident ntabwo yareka kwinteresa kuri Afrika subwa ngo imutunge no ariko Occident itakaze imbaraga yakoraga muri Afrika eriko muri na Japan ariko kumenya yuko iriya bombe babateye yavuye muri Congo muri Afrika Dr. Korea ya ruguru se nayo iri menacé ku rwego rw'uko hari intambara runaka ishobora kuyishozwaho isaha n'isaha cyangwa iri menacé nese ibona hari 25,000 militaires américains ku mupaka wa Korea ya ruguru ni yepfo umvita ari menacé gute iri menacé kubera Korea na Chine n'aba partenaires banakundanye cyane iri menacé bayifatiye ibihano kuva ryari ni gute bavuga ngo ntiri menacé kuko nazo mbona ko Uburusiya nabwo ngo bushobora guha Korea ya ruguru intwaro mu gihe kiri imbere oya nambere iriho kubera Uburusiya n'Ubushinwa naho ubundi hano bw'ikiriho ahubwo ariko usubire murebe rizane muri 53 iriya ntambara bacamo Korea kabiri ubundi Korea ruguru agomba kuba dispari yose ariko igira imana Ubushinwa nibwo bwayirwanye Ubushinwa bwahatsinde abanyamerika isheke mutajya mwumenya Abashinwa baje ari benshi cyane de milliers batsinda abanyamerika hanyuma mu kugira ngo yubake yagize Uburusiya ko Ubushinwa icyo gihe nibwo ari bwakomeye muri ekonomi ariko nyuma igira Ubushinwa point de vue économique kuko n'ibihano bayifatiye ntacyo byayitwaye kubera Chine yagumaga icuruza nabo n'Uburusiya bwagomba ba petroli kuko difference umupaka wabo ni 19 km gusa hano bwari kure ubundi se kuki Korea ya ruguru itari muri BRICS nanje nibyo binangaza nashatse no kubikubwira ko bagiye kuganira petite ishobora kujyamo nayo
iri tsinda rya BRICS umenya imigambi yaryo nayo itazorohera Occident. nicyo kintu kibateye ubwoba ntarabona sinabone Occident ukuntu igira ubwoba. BRICS ni ikintu kibateye ubwoba cyane gusumba ibindi kubera yishe porogaramu zabo, yishe ordre mondiale, yishe exploitation de la planète, za charte zabo zo muri charte de l'impérialisme. Putin rero biravuga ibyo guhura kwe na ntuza na Kim Jong Un mu gihe hashize igihe ahuye na perezida wa Turkiya Erdogan we baganiraga ibiki? Urumva Erdogan ari muri OTAN, akaba n'inshuti ya y'Uburusiya. Rero hari ikintu abo muri Occident bashobora kubwira Putin ariko akaba gituma Erdogan ashobora kuba yaragiye muri iyo kadire. Hari ikintu bifuza kuri Putin ariko batakimubwira directement. Hari umuntu iyo muhanganye kumubwira ikintu yumva ushobora kuba ati nkimubwira wumva nicishije bugufi agatinya kukikubwira ariko agatuma undi ku ruhande. Yego numvaga bavuga bamwe ko Putin yanze ubusabe bwa Erdogan wari watumwe kumwinginga ngo arekure ibinyampeke bya Ukraine bijye ku masoko mpuzamahanga. Ntumva se ko ibyo nguye ari byo baramutuma batinye kumubwira direct, barabyidoga gusa ariko ntibabivuge, baramutuma. Noneho ukuntu bari abantu tujya twibaza ngo barashishoza n'abahanga bakibagirwa yuko bafatiye Putin ibihano ku buryo greneze zidasohoka. Yego yaranabivuze ko yejeje umusaruro mwinshi ariko ngo nta gusohoka kubera ibihano. Ntiwumva yeje Uburusiya bweje ingano nyinshi cyane butigeze bweza mu myaka ishize, sinabamenye impamvu. Binca binyibutsa y'intambara ije usanga ari umusaruro mwinshi cyane. Uburusiya bweje ingano nyinshi amamiliyoni n'amamiliyoni y'amatoni mutajyaga bweza bafatira ibihano. None baramubwira ngo narekure ibya Ukraine kandi ze zifunze. Mwese umva hari ubwenge burimo k'abantu umuvugute abantu batekereje mu kabango batukanye avuze ngo abantu ubwenge bagira umva hari ubwenge burimo. Noneho bagatuma Erdogan wese kubera iki se wumva ari igiki ku buryo yabwira Putin agakora ibyo ko atigeze atuma Putin ko atamutumye ngo babwire bamukuriye ibihano. Ahubwo se Erdogan we si umuntu wa Putin si umuntu bumvikana. Wese sa ari naho ari muri OTAN, nkunda kubabwira ntari muri OTAN ariko c'est l'enfant mal aimé, umuntu udakunzwe muri OTAN kuko bashatse no kumukorera kudeta Putin abari umutabara. Ni ya ntambara ya Syria yerekanye ko Erdogan batamukunda ariko bazi yuko Putin ari inshuti, nicyo gituma rero bamutumaho. Nta kindi gihugu cyo muri OTAN batuma mu Burusiya. Mfite inshuti yanjye yitwa Yves igikunda kumbwira ngo Uburusiya buri muri OTAN aho buhagarariwe na Turkiya. Ntibumenya imigambi ya OTAN bugeze kuri Turkiya. Dr. buriya nta kuntu Turkiya yo ishobora kujya muri BRICS ikuruwe n'Uburusiya. Biragoye kiri muri OTAN. Ndavuga ishobora gusezera cyangwa niba byoroshye gusa. Oya gusezera muri OTAN birashoboka. Ikintu kigoye muri OTAN ni kwakirwa. Reka tugaruke gato kuri ya BRICS twavuga iteye ubwoba Occident. Ni imigambi yihe ya BRICS iteye ubwoba Occident kuki noneho bitangiye gutera ubwoba cyane? Erega burya hari byinshi isi itamenya. Ubundi mwese muzi FMI, kiriya kigega cy'imari. Ubundi FMI kibereyeho ni ukubuza ibihugu bita tiers monde kurenga aho biri. Uwesira ndetse uhere mu madeni ko baguha amadeni afite amakondisiyo, ibyo ugomba kuyakoresha n'ubusaba ideni ntuzemera kuri kure icyo ushaka ntibazakwemerera.
ideni bariha bashyire ama intérêt rihoreho. Hanyuma uriya mu article ya FMI bivuga ko igihugu kiri imbere muri ekonomi FMI niho igomba kujya. Iyo tumabona Ushine yaciye kuri Amerika ariko ntibashobora kubivuga kuko FMI ahita yimukira muri Bushinwa kikaba ikibazo. Hanyuma rero iyi BRICS twebwe iyo tugiye gusaba ideni muri FMI cyangwa Banki Mondiale amafaranga yacu batesha agaciro ka 30%. Kandi ugomba kurifata mu madolari. BRICS iriya banki yawe nitanyara gukora igihugu kizafata mu ideni ku mafaranga yacu kuri monnaie nationale. Urumva valeri yaki iri 100%. Ibyo rero nibyo FMI bitibite bwo kuko ntawasubirayo ntawuzasubirayo kandi banki burya banki yidabonye uhidene no gufunga yafunga kuko banki ni ideni banki guhaye ntabwo ari we ryungura irungura banki ntabwo banki guhidene kubera kugukunda ibuzi uhidene yafunga FMI ibuze abahidene yafunga. BRICS bateye ubwoba. Iyo ni façon économique. De façon non militaire byo bimeze bite? Oya BRICS nta gisirikare ifite. Ntabwo iragira icyo gisirikare. Nta nubwo iragira amasezerano yo gutabarana. Oya nta bihari. Urase watera igihugu cyayireba. Kinyamuryango. Oya ahubwo ibihugu bihari byose bihagazeho. Mwatera ikihe? Biragoye gutera watera Chine se watera Brazil wenda na Afrika ye. Na Brazil ni wayishora. Na Brazil ni wishobora kufite na bombe atomique. Oya haba coopération militaire bagafatanya ariko nta kintu barashinga na OTAN. Birasa nkaho ariko imbaraga ziri gukururana cyane. Kurenza uko mbere byari bimeze. Yego hari n'abana benshi bashaka kujyamo ku buryo izaba nini cyane izasumba na OTAN. Numvise ko hari ibihugu bigera kuri 40 na bashaka kujya muri BRICS. Ntuze ya mbere kandi byari 23 naho bashyizemo 6 ariko ngo bimaze kuba 40. Naribuze ntibirasa nkaho none imbaraga za OTAN n'aba za Occident na Orient ziri gukururana cyane ku isi kurenza mbere. Juste no kubera en fait mbere rega wibuke ikintu bise guerre froide ni iki. Amerika yatsinze guerre froide. Itsinze guerre froide ntabwo yari izi yuko gutsinda guerre froide no kuvuga iki. Nukuba uri emo mondial. Yego. Ejemo mondial. Ejemo mondial ntabwo nta wundi muri variza. Nta bipolarisme muri isigaye. Ni nabyo Fukuyama yanditse avuga la fin de l'histoire. None babaye Amerika yabaye gutyo imyaka 20 nyuma aho byatakariye murabizi igihe muri 2014 Uburusiya bufata Crimea niho byerekanye ko guerre froide itakiriho kandi guerre froide yahaga Amerika monopole Burundi ntayihari uburo bikurana kubera guerre froide yaragarutse ifite n'imbaraga gusumba ya mbere ubwa mbere byari ibihugu bibiri hanganye ubu none ni ibihugu byinshi bihanganye bifite imbaraga nkiza byakunganya imbaraga birekirwe iyo equilibre ni badashaka noneho rero kwirwanya kikaba ikibazo ko byabananiye kwirwanya nibyo icyo tumubona vuguti bahanganye juste kugira ngo barebe ko bakwimentena kuri ejemo mondial ariko urabona ko bidashoboka nta nizasubira kuba ejemo mondial bishoboka hazabaho biti. Dr. igihugu uri kubona ukabona giteye ubwoba kuri buri ruhande ni iki? Ni muri secteurs zose. Ntabwo nta gihugu kimwe cyatera ubwoba gute kote militaire Uburusiya buteye ariko kuba ngo buteye ubwoba nde? Ndavuga muri zone burimo. Muri zone burimo avuga ngo iriya zone y'Ubushinwa, Uburusiya, Korea du Nord n'aba bashuti babo. Urebye kuri kote militaire nibwo buri imbere. Hanyuma muri economy wenda Ubushinwa bukaba buri imbere muri iyo bloke gutyo.
oya Uburusiya nibwo buri imbere muri militaire ariko muri economy ni Ubushinwa. Ubushinwa nta nubwo ari bloke hariya gusa ni kwisi yose muri economy. Ariko hakaba n'ibindi bibazo kuko buri gihugu kimwe kiba ari kimwe nyine hakaba n'ibindi bibazo kuri kote amarususi yavaga muri Oriya ajya muri Occident hakaba n'indi frais kuri kote Iran na Arabie Saoudite bitakiri propriété ya Amerika. Ibyo byose bikaba ari ibibazo kuri Occident. Noneho hakiyongeraho n'ibive muri Afrika. Iyi freinage ivuye muri Afrique de l'Ouest. Ibyo byose nibyo bitera uko guhungabana kwa Occident. Occident ihungabanye n'isi yose ihungabana. Kwishaka guhungabanya n'abandi kugira ngo irebe ko ya récupération influence. Ugiye tubwira ko empire iri kugitagwa yonyine. Empire kenshi ntigwa yonyine. Occident irahirika abandi rero irabahirika iti. Empire biragoye kugira ngo empire igwe yonyine. Kuko empire ntikiba ari igihugu kimwe burya. Kiba ari ibihugu byinshi. Niba Amerika iguye iragwana n'abariye bayo. Iragwana na OTAN. Donc iragwana n'Uburayi. Ntabwo ishobora kugwa yonyine ntibishoboka. Kuko niba ari yonyine n'ubundi yiswe ari inzu yitwa empire. Kandi ibintu bizwi nta empire ihoraho kugwa kuri ngombwa. Ariko ntishobora kugwa yonyine. Kuko ifite ibihugu yafashe kugira ngo ibe empire na Rome murayizi ko yari ifite ibihugu byinshi byitwa kugira naho byishima bikumva yuko ari citoyen Rome. Ariko Rome iguye byaguye byose. Hari n'abatangiye kuvuga ko France iri kugaragaza ibimenyetso nyine byo kugwa kwa Occident byo kugwana na France ntabwo ari ni ibintu historique. Buriya ça date de longtemps, ça date de Gaulle. Amerika biriya ntambara kuko Amerika yazamutse muri 1945 nuko iki yazamukiye ko Uburayi bwari buguye kuko kugeza muri 19e siècle Uburayi nibwo bwarijemo Ubwongereza nibwo bwarijemo. Hanyuma Hitler iriya ntambara ya kabiri isa n'ishenye Uburayi burundu. Amerika iprofitira hariya izamukira ku ivu ryo gusenya Uburayi. Yego. Izamutse rero izamukiye kuri iryo vu yagumije Uburayi munsi yayo. Niho yahashyize amabaze militaire, niho yabobrije banke mondiale bise mondiale nyuma kundi yari banke internationale yo kureconstruire Uburayi. Urumva wafashe finance wafashe umuntu côté finance ukamufata côté sécurité abaru wawe 100%. Iyo uguye rero muragwana hari n'igihe bashobora kuba ari bakuramberisa uretse ko Amerika atari bazarambirisa Amerika ariko iyo uguye muragwana iyo batakura atari bakuramberishije. Europe igomba kumanukana na Amerika. Yego. Ikaba yakwiro constitute gasubira kiyubaka kuko Europe bafite experience bafite ubumenyi buhagije bashobora gusubira kwiyubaka kwabo ariko ntabwo izaba ejemo mondiale byo ntibishoboka. Amerika kwireconstruiza yo Amerika ishobora kwifata abanyamerika ntibagira icyo baba idashatse ya politique ya domination cyaba igihugu kiri stable kimeze neza. Problème ni ambition yawe yo gushaka kudominisa ariko undi Amerika ifite ama potentiality yose yo kubaho neza itagiye ahandi irusha n'Uburayi. Yego yarusha n'Uburayi ko ifite amaresources ahagije kandi ifite na espace ihagije. Ariko problème ni ya ambition yawe yo kudomina byo ishatse yabireka. Biretse rero izabishobora kuba yonyine gusa Amerika du Sud irebye nabi ikaba nayo Amerika y'Uruguru yakure kuri Amerika du Sud ariko ntibizakunda kubera ari Brazil. Dr. Twanyuraga muri make kuri izi ngendo za Putin na Kim Jong Un na Erdogan guhura ariko twari tugeze naho ngaho reka dusoreza. Murakoze cyane reka tugushimire dushimire namwe abari badukurikiye tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza.
merci à vous. Bye. Bye. iyo habaye ibiganiro murabibona murabizi mugaceceka uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi iteko rivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traoré ukuriye agatsiko ka gisirikare